Mae'r thema gwyrdd yn parhau ar gyfer y bwyd, a fel ti'n sôn, fritters bach na te, fel Isa? Ie, yeah, llwch chi feddwl amdano fel pancws bach os chi moyn, os diwna'n neud yn fwy clir yn eich meddwl. Ond beth sy'n neis yn mynd i nhw, chi'n ychwanegu unrhyw fath o bethach. Melis neu sawris, fi'n mynd i neud rhoi sawris nawr, a beth dwi'n mynd i ddechrau gyda yw ti a hanner cwpaned o flawd hunan godi, neu blawd plaen gyda'r pwdwr codi wrth gwrs. Okay. Allwch chi wneud cymaint â chi moyn, ond tua hanner cwpaned yn iawn. A fi'n mynd i ddod i hanner cwpaned hefyd o iogwrt neu, sour cream, neu crem ffres, unrhyw beth fel yna y tro'n iawn. A tra bod fi'n cofio, fi jyst yn mynd i droi y bacwn i ffwrdd. Mae bacwn gyda fi fan hyn, sain mwyn chi'n gallu gweld, ddafio fe i fan hyn. Fi wedi ffrio bacwn a fi wedi ychwanegu bach o fel. Okay. Nôl a fe ar y ffeithfa, ni dwmon iawn. Dwi ddim yn moyn yn o'r. Mae'n ogla'n eich rydyn ni. A wedyn miwn at hwnna, fi'n mynd i ddod i un wy. So fel chi'n lli gweld, mae'n debyg iawn i bancws ar hyn o bryd. A dyma, fi'n mynd i ddod i hwn yn y compost. Gwastraff bwyd, nid jyst gwastraff y bwyd ni'n bwyta, ond hefyd cadw'r compost wrth gwrs i gadw fe ar wahân a erbyn recyclo, erbyn di, erbyn y blaen. Ie, mae popeth yn cyfri, ydy. Felly, yr iogwrt neu'r crem ffres, y blawd, yr wy, a wedyn at hwnna, fi'n mynd i ychwanegu tybethu ar ôl yn gwylod y ffridge. A fi'n cadw gweud hyn, a fi'n meddwl, mae'n recyt gyda fi, ond a yn yr seit, fi'n credu taw fritters courgette y gorfwmpen i ni yn defnyddio. Felly, fe gadwai at yr seit tamed bach. Mae gyda ni tamed bach fyna. Llwch chi ddod i faint chi moyn. Wedyn, gwedwch bod papur gyda chi ar ôl. A fi moyn dangos hwn i chi. O, ble ni ma. O, fi wedi dewis yr adeg rong. Dewn ni nôl. O, na, Carfin. O, Carfin. Mae'n dal i gweld trwy hyd a lledry tyledu. Chi gweld fyna, bawb? No, chi chi gweld fyna. Mae'n disgwyl braidd yn hyn. Dim rhyw lawer. Ond na fe, fel yna. A dosbarth gyda fi neithwr, a iddyn o'r plant yn gweud, o, mae hwn yn rhy hen, mes, ni ffili defnyddio hwn. Mae hwnna yn berffaith. Na'r broblem, yn dyfe, to. Mae'n mynd i'r farchnad, ni'n dewis bita gyda'n llyged, a mae hwnna mor anghywir, yn dyfe. Mae'n neis i gael popeth yn berffaith, ond does dim rhaid. Hei, sy'n bywyd yn berffaith, gwaes yn dyfe, so felly... Mae'n drenu ddod i hwnna yn y compost. Dyfe, gwastraff, yn dyfe. Wedyn, rhain to, a mae'r rhain yn mynd, siwrna chi'n ymas o'r rhain o'r siop, maen nhw fel petai nhw'n mynd dros nos. Does dim byd yn bod ar rhain, na gyd sy'n eisiau gwneud. A fi'n gwybod i'r fwyaf pobl master, maen nhw'n meddwl pa mae'n gweud hyn, wrth gwrs bod ni ddim yn mynd i daflu hynna. Ond gredwch chi byth faint o bobl sydd yn. Ei, ni gyd angen bach o help, ni gan y bach o golir a bach o, o jwsio'r gwall. Na gyd sy'n eisiau ar y sibwys. Na gyd sy'n eisiau. Hefyd, dim ond y grwyddyn sydd angen torri ffwrdd, nid centimetr o'r gwyn. A hefyd, tra bod ni wrthi, wrth bod ni'n torri hwn, dyn ni ddim, fi'n mynd i roi bach fwy o seis fel bod ni'n clymyn trwyddo'n braidd yn gynt. Dim stopo gyda'r gwyn, llwch chi fynd yr holl ffordd trwyddo. Mae'r gwyrdd yn rhoi lliw gwahanol a texture bach gwahanol. Felly mae hwnna to i gyd yn addas ar gyfer mynd mewn i'r fritters. Beth arall sydd gyda ni fan hyn, os oes darnau o tomato gyda chi, byddai ni falle'n tynnu'r hadau mas oherwydd bod nhw'n braidd yn llaith. A fi'n mynd i dynnu'r rhain mas nawr. Bob dim yn mynd i fel. Mae rhaid i fi gyfadda, dwi'n eitha eog o sbio yn y ffridge, chydig bach rhy hwyr, meddwl bod y bwyd mae hyn mae'n rhy hwyr, mae'n rhaid taflu hyn. Mae'n rhaid colli cyfle. O, yna'n neges bwysig ydy. Ond di, bendant. Mae A'r peth, mae'r plant sy'n tyfu lan nawr, mae eisiau iddyn nhw ddod yn gyfarwydd a defnyddio popeth. A fi'n credu bod hwn yn amlwg yn stori arall, ond yr business filters yma, Instagram, mae popeth yn edrych yn berffaith, ydy we, mae'r peppers yna'n edrych yn goch neis, mae'r shibwns yn edrych yn... A felly, a dim na beth yw e? Ac ar gyfer tyledu, wrth gwrs, ni moyn i bopeth i ddisgwyl yn ffantastig, ond y gwirionedd yw gartre, os chi'n siopa unwaith yr wythnos, erbyn diwrnod 5-6, dyw popeth ddim ar ei orau, felly mae'n bwysig. A dyna, dy'r neges bwysig hefyd, ynddo, Lisa, un o bwyd, wrth gwrs, ond faint o arian da ni'n i wastraffu ar fwyd sy'n cael ei taflu. Fe glywes i ryw rif wythnos diwetha, fi'n ffili cofio nawr, fi'n warthus gyda'r rhifau, ond rhyw filodd o filiynau o bunnodd yn mynd mewn i'r bin pob dydd. Rhai pacynnau ddim yn cael ei agor hyd yn oed. Mae'n mynd i edrych. Nawr te, corn, os ych chi'n bryn o bethach, ffantastig, defnyddiwch tin o corn neu o unrhyw beth ych chi... Pys melyn, estyddiau'r boes yn y fe hyn, pys melyn, mae hwnna wastad tin o pys melyn dyn ni'n di. A maen nhw'n mynd efo bob dim. O, dyn. Neu hyd yn oed pys wrth gwrs, mae pys yn mynd gwrt. Unrhyw perlysiau sydd ych chi dros ben, os ych chi darnau fel hyn, chi'n meddwl os dod o'n nhw'n compost, na, dodwch nhw mewn. Mae hwnna yn gret. Fi ychwanegu bach o space fan hyn, space cajun sydd gyda fi fan hyn, oeddwn yn llosgu tymor bach. Llwch chi ddefnyddio y pwdwr curry neu unrhyw space chi'n defnyddio yn yma gartre. So mae hwn yn barod, halen a ffybr, a wedyn, na gyd sydd angen wedyn, yw dod i fe miwn yn y ffrimpan, bach o olew. O, dyma ni. A miwn ar ei. Beth yw'r cost, pob ffritter fan hyn nawr, yn siarad, yn dweud, mae'n bwydo
yn rhwydd? Yn gwmws. Yn enwedig, os ydych chi'n ystyried, falle fydde hanner y bwyd yn mynd i'r bin gwastraff beth bynnag. Yeah, dwi'n meddwl bod fflwr a weed y ti, a mae'n fwyaf o bobl gyda hwnna yn y cwpwr gytre. Wel, yn gwmws. Fantasy. So mae'r yna'n cael ei ffrio, beth dwi wedi'i gwneud yw dod i'n trial cael nhw tu ar un maint a'i gwasgaru nhw tamed fel bod y tu fiwn yn cwcan a wedyn mae'n gwmws fel wneud pancws. Ond un peth bach arall, betis, beetroot, a mae'r rhain dal i fod yn yr ardd gyda fi. Sym rhaid codi nhw'n syth. Na fi. Mae nhw'n gwneud yr ardd iddysgwyl yn bet. I weddio. Chi'n gallu defnyddio yr llysieuyn i hunan, a chi'n gallu defnyddio y stem a hyd yn oed y dail bach. Byddai ti'n pilo hwnna wedyn, cyn neu bod ti'n grato fe mewn? Byddai ni'n grato fe, byddai ni'n rhoi golchad addo fe a grato fe, ond os nag os gyda chi rhai fel yna, llwch chi ddefnyddio rhai sydd wedi cwcan yn barod, to i gratio nhw, ond falle rhoi gwasgad fach i gael unrhyw glyfaniaeth, mae gormod o ddŵr mas ohonyn nhw. Wedyn mae'r unna'n cwcan, samwch chi'n yn barod i droi drosto, falle just a bod, falle fel yna. I coginio nhw'r ddwy ochr, fi wedi dod i peth fan hyn, a fi wedi dod i bach o ddau letys, to, a hwnna'n disgwyl braidd yn wedi i orau. Tynnwch y dail tu fas mas, gallwch chi i dorri y dail mwr, a wedyn hefyd falle defnyddio y dail bach, fel cychod bach. Fi wedi gwneud... Ewn ni am ie, gynnwch amdani. Bo ti'n gorffen fyna, di ni'n gwneud yn apus. Unrhyw bits arall, newch efo... Cyllid y ffyrc i chdi, dwi'n mor posh, Tjol Ywain. A wedyn bach o saws twym, falle, dros y top. A dail. Mae hwnna'n lyflu, Lisa. Mor rhoedd. Mm. Ac am meddwl byddai hanner hwnna siwyd i mynd i'r bin. Bydde. Perffaith de. Hyfryd. Sym eisiau gwasraffu baes? Dim o gwbl. Hyfryd. Diolch, Lisa.